Devia Flalo, Miss República Dominicana 2021, dio a conocer que sufrió quemaduras luego de manejar una olla de presión. Yo fui víctima de una explosión de una olla de presión que yo de verdad no se la deseo absolutamente a nadie. Fue un momento muy traumante. La modelo sufrió lesiones de primer grado en el rostro y de segundo en otras partes del cuerpo. Yo vi como el aro de silicón de esa olla salió volando al momento de la explosión. Toda el agua me cayó en la cara, en el pecho, en los brazos y en el abdomen. Estoy de vuelta y estoy bien. Devi, de 31 años, hizo un llamado para que las personas no usen las ollas de presión o que, si lo hacen, tomen precauciones. La exreina de belleza representó a República Dominicana en el certamen de Miss Universo en 2021. Además de modelo, es licenciada en Diplomacia y Relaciones Internacionales.